Sini tipara jok hingjang rok no in video no nungkhana Facebook rogo bini ID bo bahai 1 million channel bumung kha Anjali Buru basa phikung ba bagai masago o bahai kese 1 million khaika hingke 1 million hingke besa kamai tongkhana masa ongya hingke 40-50 ong tongo bini hingke aro se bisi ongoi mano no khaboi Anjali Buru ni check khainai di sini tipara jok buri rok khai arai video khainani masa muchuk khaina khe lasi jago do baksa baksa joto no hiyang hingke mela mosip thang kono pengena thangoi tonglai chalai ongoi manjakmani bini chalabai thangai thui manjakmani iPhone ni bagoi thai thui manjakmani chalai akari basai akari bini chalabai khalaimani obo hingke sini tipara jok ni bisingo maroi tongkha tabuk virus aike ongna khai lasiya video khaina khe lasio hingke iPhone ni bai ta cover chana ba iPhone ni bagoi bising bising sijaknai je sijago sijaia rok onek sini tipara jok rok sakno bedagoi tongo nini mansa rok mano iPhone ni bagoi nogo khai gorib Agartala nokbara tongo pora naam roi thangoi iPhone twilai tongo bokta hai iPhone manba joto nini sakno bedagoi lago kintu iPhone nangya bele Android mobile bai bo no kamai khe mano buri rok khai ongkha dak tini follower bario dak tini kamai ongo Facebook hingke nung kamai ongkha paila diba iPhone aya diba hingke ani kok ongkha aise ang je tomok sita tongni buri rok nang sana muchungma kungnang sai rokha nog jia bo hayong nai rok ang gampong hindi chepong hindi kok khai asung no hambai।